Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Queen Elizabeth anali wakupha. Pamene anthu ochoka m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi ali kalikiliki ndi mauthenga olira komanso achisoni kupita ku banja lachifumu potsatira kumwalira kwa mfumukazi ya dziko la United Kingdom, Queen Elizabeth, yomwe inamwalira pa 8 September kwawo ku Windsor Castle ku UK komweko, chipani chotsutsa boma mdziko la South Africa cha Economic Freedom Fighters, EFF, chomwe mtsogoleri wake ndi a Julius Malema, pa 8 September mu chaka cha 2022 chinatulutsa chikalata chomwe akukamba za imfa ya mfumukaziyi. Mfumukaziyi, yomwe dzina lake lonse ndi Elizabeth Alexandra Mary Windsor, wamwalira ali ndi zaka 96 zakubadwa ndipo walamula dzikolo kuchoka mchaka cha 1952. Chipanichi chati imfa ya Queen Elizabeth, mfumukazi ya dziko la United Kingdom, yomwenso anali mtsogoleri wa maiko onse omwe anawachita utsamunda omwe pano amatchedwa kuti Commonwealth, ikuwakumbutsa kuzunzika konse, nkhanza ndi kupanda umunthu komwe ufumu wake unali nako kwa anthu osalakwa a m'maiko onse omwe iwowa analamulira mwankhanza. Iwo ngati chipani akuti sakulira ndi imfa yakeyi, popeza dera lino la Africa linadutsamo mavuto ambiri iyeyu kapena anthu ena akubanja akulamulira dziko lakeli. Chipanichi chatchulapo zinthu zingapo za nkhanza ndi kusowa umunthu komwe dziko la United Kingdom lakhala likuchitira maiko onse amene amawalamulira mowakakamiza. Mwachitsanzo, chipanicho chinatchula kuti dziko lake linatenga ulamuliro wa dziko la South Africa mu chaka cha 1806, ndipo kuyambira nthawi imeneyo nkufikira panopa, nzika za dzikolo sizinadziwepo kuti mtendere ndi kukhala mwachikondi zimaoneka motani. Sanamvepo kukoma kwa ulemerero wa dziko lawo, koma ku banja la chifumuwa ndi omwe amamva kukoma kwake nzikazi zikuvutika. Akutinso banja lawo la chifumulo lakhala likuzunza anthu a mdzikolo nkumagawana katundu wa dzikolo ndi anthu omwe anali ofanana naye khungu, nkusiya anthu akuda akuvutika. Kuyambira mu chaka cha 1811, patangodutsa zaka 5 dziko la United Kingdom chiyambireni kulamulira dziko la South Africa, yemwe anasankhidwa kukhala gavana wa dzikolo, Sir John Cradock, analengeza kuti athira nkhondo mtundu wa Amakhosa ku dera la Zuurveld, lomwe pano limadziwika ndi dzina lakuti Eastern Cape. Uku kunaphedwa anthu ambiri. Mu chaka cha 1906, boma la United Kingdom linaphanso anthu ambiri aku South Africa mu Bambatha Rebellion. Chipanichi chapitiriza kunena kuti kuchokera pamenepo, ubale wake wapakati pa dziko la South Africa ndi United Kingdom wakhala uli wopweteka, wa mazunzo, wa imfa, kulandidwa katundu komanso kupanda umunthu kwa banja lachifumu la Queen kupangisa anthu akuda a mdera lino la Africa kukhala mosautsika kwa nthawi yayitali. Chikalatacho chikutinso iwo ngati chipani komanso dziko sangayiwale mmene mfumu Hintsa inapheredwa ngati galu pa 11 May mu chaka cha 1835, ndipo thupi lake linadulidwadulidwa, kenako azungu nkutenga mutu wake nkukapereka ku banja lachifumuko ngati chikho chakupambana kwawo nkhondo. Banja lomweli lachifumuli ndi lomwe linatuma munthu wawo, a Cecil John Rhodes, kuti azizunza, kupha ndi kuwononga chuma ndi katundu wa m'mayiko monga a Zambia ndi Zimbabwe. Banja lomweli linapindula ndi kuphedwa komanso kudulidwa ziwalo kwa anthu a mdziko la Kenya omwe ankatsutsana ndi ulamuliro wake wa nkhanza. Ku Kenyako, mosogozedwa ndi nyumba yachifumuyo, dziko la Britain linamanga ndende zomwe limasungira ndi kuzunza anthu a mtundu wachimaumawu omwe ankatsutsanaso ndi ulamuliro wawo wa nkhanza. Pa 18 February mu chaka cha 1957, Queen Elizabeth akutsogolera dzikolo analamula kuti aphe a Dedan Kimathi kamba kakuti amatsutsana nawo maganizo. Kalatayi inapitiriranso kunena kuti banja lachifumuli linapha, kuzunza anthu a mdziko la India kudzera mu kampani yawo yotchedwa East Indian Company. Komanso kupondereza anthu a mdera la zilumba za Caribbean kamba kakusakhutitsidwa ndi zomwe anali nazo. Anapangitsa kuti anthu a mdera la Bengali afe ndi njala, komanso anapha eni malo a mdziko la Australia nkuyambako kukhala iwowa. M'malo mowonetsa kumva chisoni ndi nkhanzazo, Queen Elizabeth Windsor, yemwe wakhala mfumukazi wa dzikolo kwa zaka 70, mu umoyo wake sanapepeseko kapena kuvomereza kuti dziko lake linachita nkhanza kwa anthu osiyanasiyana pa dziko lonse. Kwa iyeyo nzachidziwikire kuti anali wokondwa ndi zomwe dziko lawo linapindula kudzera mukupha, kuzunza ndi kuwononga mayiko osiyanasiyana. Mu chaka cha 1963, pamene anthu a mdziko la Yemen anatopa ndi nkhanza za dziko lakeli, Elizabeth analamula kuti dziko lake limange ndi kuzunza anthu onse omwe amatsogolera zionetsero zokwiyazo. Kotero mu zaka 70 zomwe akhala ali mfumukazi wa dziko lonse, Elizabeth sanamvepo chisoni chilichonse pakuzunzika kwa anthu miyandamiyanda omwe dziko lake la Britain lakhala likuwazunza pa dziko lonse. Banja lawo ndi lolemera kwambiri kamba ka imfa za anthu ambiri pa dziko lonse. Banja lachifumuli ndi lomwenso limatenga anthu kuchoka kuno ku Africa nkukakhala akapolo kulikonse komwe iwowa amafuna, zomwe zinawathandiza kuti apeze chuma chomwe iwowa akukondwa nacho pano pachi. Zonsezi ndi banja lachifumuli. Kalatayi inamalizanso ndi kunena kuti ngatidi kuli moyo komanso chilungamo ukatha moyo unowo pa dziko lapansi uno, Queen Elizabeth ndi onse akubanja kwake omwe akhala akuzunza ndi kupindula kamba ka imfa za anthu osiyanasiyana pa dziko lonse akalandire mphotho yolingana ndi kulakwa kwawo. Imeneyi ndi kalata yomwe chipani chotsutsa boma cha mdziko la South Africa cha Economic Freedom Fighters, EFF, chinatulutsa potsatira kumwalira kwa mfumukazi Elizabeth ya ku United Kingdom.